May 9 te 15-year-old Sangmai Dola Kevichao Colony pra harishe koi kena tai laga ama pra Hornbill TV ke janai dishe. Etu nishina May 19 te Sangmai Dola ke Bihar te paishe koi kena tai laga ama pra janai dishe. Ahibi details sabo reporter ke Christino Kiholo de. 9 te 15-year-old Sangmai Tola etu Kevijao Colony thai khra tai ke harishe. Aru May 9 te hari kene tai la ama hoile bi bishi ina mon dukh hoi kena ahine Hornbill TV ke approach kuri kena tai kina harishe etu khan koi kena manu paile to janai dibi koi kena jankari khan bi Hornbill TV te koishe. Aru etu ina janai dia nishina May 19 te bishi khushi khobor ekta te tai la etu Sangmai Tola ke paishe koishe. Aru pa to kote ra paishe? Bihar te paishe. Aru etu aru ekta kotha, bishi bhal kotha ekta hoile to ki ase koile, tare Bihar te thakia manu khan to yate Nagaland te ahi thaka kunba manu ra yate video, Hornbill TV la video to sa homoi etu Sangmai Tola laga ama video te etu kotha kura la dikhi paine tahan tate ra etu 15-year-old Sangmai Tola ke paishe koi kena call kurine tai la ama ke dia piche te hi tai la ama jai kena Bihar ra tai la bacha ke etu loishe koishe. Aru tai pra, tai la ama pra hoile bi etu Hornbill TV ke aru etu Women Police Station khan ke specially thanks dia la bi ase. Etu nimite mohan etu la upor te kotha kuri sabo hoile na. Acha, apni la bacha to thik kineka paishe? Mohan haria la to poila apni news te Hornbill TV ke koi dish na, hoile bi pa la to ekbar khisa olop koi dibo. Etu bacha to moi bisari thakise, etu Dillai bazar khan sob jaga te bisari thakisile bacha ke. To bisara to achanak phone ekta ahise to. Phone aha to etu apni khan la channel pora, etu ami pora kiba disile na. Etu tate pora phone ahise. Piche te ami sam te 9:30 te ulaise, ulai kena Bihar laga manu tinjon tai khan la gari te jaise. To jai kena tai khan la ghor pora loi kena ahise. Ani kena bacha ke yate medical khan sob kurisile, bacha te eku howa nai, bhal thakise. Acha, moi kiba hudibole mon thaka to tai thik Bihar kineka jaise? Manu tai ke loi jaise na, tai hi train te buhi ne jai ne, aru manu tai ke Bihar te tai ke kina paise? Etu tai tuition 5 baji te ami punchaise, 6 te lobole ja time te tai 6 hobole 10 minute te tai tuition pora ulai kena tai direct station te jai kena bohise. To ki nimite bohise koa to tai la matha to bishi bikhaise koise. Aru bomi kuri ase, tai eku najane, ghor jai ase na kote jai kena bohi ase, tai enika bacha to koise. Aru tate jai kena vomit kuri ase, matha bikhai ase. Etu Bihari manu khan to poriwar to sob takhan busti ja to, kun laga bacha ase, naam ki ase koise. Tai pora ami la bacha to eku koa nai tai khan ke, to tai khan pura morom lagi kena eni dawai khan bi dise koise, aru tai khan la seat te bohai kena loi kena jaise, sob family, ama, baba, bacha, tai khan sob ek sath ami la bacha ke bi loi kena jaise. Aru tai khan la hath te to chutu mobile ase, keypad mobile, eku najane. Tate jai kena, busti te jai kena, ek din rakhi kena, next din te takhan laga kokai laga na uncle laga maiki ekta to dangor mobile pora, dangor mobile te news sa time te apni khan la channel laga etu na news to tai pai kena ami ke call kurise. To call kora to ami bacha lobole jaise. Ja to bacha to bohi thakise, kandi thakise to. Kandi kena, "Mami," janise, moi ke chinise, "Mami, ghor te loi kena joldi jabi na," eneka koise to. Etu manu khan bi bishi bhal manu khan thakise, tai khan ke bishi khushi ase. Police khan bi bishi dukh kurise, moi nimite aru apni khan bi kurise, aru etu Bihar laga manu khan bi. Etu sob ke bi khushi ase, ami la bacha pa nimite sob ke bi dhanyabad di ase na. To apni etu tahan to tate train station te bacha ke paine bacha ke loi jai jaise na? Acha, to itu ase tahan itu. "Kun ase tumi? Tumi la naam ki ase?" koise. Bacha to eku nokoi to. To nokua to tai khan to etiya chari dibole morom paise. Etu para tai khan para loi kena jaise eta. To itu thakishe, itu bacha to tate railway station te ina thakia homoi tate Bihar pra family ekta kun Bihar te jai ase, tahan tai ke log pai kene eneka tai ke bi, aru tai matha bikha to bishi dukh pai kene ina puke bi kura, vomit khan bi kuri kena itu family ra tai ke dawai di kena tai ke itu Bihar loi ja la ase koishe. Aru tate ra tahan bi mohan la itu news channel te video to dikhi kena jani kena call kuria la ase, number tate video te display kura la dikhi ne call kuria la ase. To apni khan jai kene bacha ke pa homoi itu Sangmai Tola laga utu din tai la photo dikhai na ase. Itu ase tai la photo to, utu video te bi thakibo tai la photo to. To tai ke pa to tai la condition to kina thakishe? Tai la condition to bhal hi thakishe, bhal means ekdom kapra khan bi letra metra lagai kena bishi na, bishi dukh para thakishe tai na. Tai khan bi dukh manu ase, tai ke loi kena rakhise hoile bi tai la kapra khan to change kuri kena takhan pura chotu motu kapra kini kena lagabole dise. To dukh nisna letera metera khan bohi thakise. Aru apni khan laga tate pura khobor ahise koile police khan pura tai etu manu laga number tu track kuri kena Bihar koile bi Bihar laga bi bhitor te ki ekta ki bosti koi kena ase o. Katara na Katkara ki koi kena enika jaga pura paise to bhitor te. Tai. Etu khobor jania piche te kun kun jaise koa? Ami jaise aru police yate laga ma'am khan jaise duijon. Aru tate Bihar laga manu tinjon jaise. To ami khan sob manu choijon jaise to. To Bihar la etu tinjon tu kun khan ase apni loi ja to? Etu khan tu Bihar la etu khan tu ki neta ase koise o. Enika pata nai, takhan bi yate kiba kam nimite aha ase. Aha tu etu takhan police khan jana pehchana ase bola. To takhan laga gari te moikhan sob ma'am moikhan ek saath jaise. To etu thakishe moikhan yate Sangmai Tola laga story Bihar pra tai ke pata aru koa nishina train station tare ena thakia homoi Bihar pra family ekjon kun ja ase tai ke pai kena tai ke tare loi jai kena thakishe aru enika video dikhia piche te hi jani kena call kurina tai la amma aru etu women police station pra duita maiki duita police personnels ke pathai kena tahan mili kena ja la ase koishe aru tai pra koa nishina specially etu thanks dia toh Bihar pra tai ke call kura khan aru etu tinjon tai lo te ja aru etu women police station pra etu duijon tai lo ja khan sob ke bi tai la amma pra thanks diwole la ase aru etia Sangmai Tola bi rest kuri ase aru tai la amma pra etu Hornbill TV ke matia toh specially enika thanks society te kun kun help kurishe tahan ke thanks diwo nimite matia la ekta ase. Moikhan aru ahia din khan te hoile bi enia cases khan hoile bi aru cover kurine thakiwo aru updates khan hoile bi di kene jai thakiwo. Etia karne iman howo, moi reporter Kekresenyo Keho with camera person Joy Watch for Hornbill TV.